masiku amenewo Zebron Kankunda the Evans America. Listen No fuanga wavala boots disolanga siriwana chokonda Odinga kale ndiketse tukuda Ndimangolira be mayoma Mtima wanga wale mandi moyo Kulakalaka nditango sima Poti mafuto ayala mpasa Tili masiku opya Mene ukalira moyo Iwana kuti ndife wantu wasauka Angori komerera anzatu olembera Nzanga wasauka Usataye mtima usakaiko salire lile Sikulina poera era mana azati kwera Please daddy, wherever you are Remember me, remember me Mai wanga nati ndifuse koine Mundi yanke Kodi bamba dabita kuti ya mahai Noka noka kundirere ine Kundisama, kundijeta, kundiveka Noka mai wanga Mandirera mai ndagula Nanga bamba dabita kuti Mai wake kumangorira Limbantima wakula wata Wachubi pako kalero Bambo wako adakukani Mwanawe si wamasiye Bambo wako ulinao wanatawa Bambo wako walipo mwanawe koma adatawa Osama ngobya zili zonse Izizoka usaye mkuluwe Olo zitaoneka zola kalakika Zina za chabe chabe Ngakale chikale chokopa mtimo Chonde pilira mwana wanga Chatenga mtimo kajitira diso Koma tsinzino sapenye Usazi taze zofuna mtima Mtima ufuna zambiri Koma usaje Dati usaje Ndipo usaelekeze Kulifa mkalimomo Usatengeke Usagodoke Sizonse zonyezi mila zimakala Kolide utafaiwe Tafata chonde Osabukuluma Siwanse obili wila umakala Sibu samala iwe Tafika ntawi yote tiketi kwanje pounds We are one, we are one Oditi danila nanchi Tikapira nanchi Ine wakuda tose akuda Zambo sana kutiwe bwana wanga Olemba nchito mulemba na chiweni weni Bwana, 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 bwana Why? Umoyo wako Umoyo wanga Moyo watose Mwini wake ndina malenga Zango siyana kutiwena Ndiwolemera Zango siyana kutiwena Ndiwosauka Koma be moyo numoto Nabola moyo Nabola moyo Sindi madanda ula Muntu wangwilo Ongoka mtima Wakuopa mulungu Opewa chimoyo mbui Analiwa chuma Analiwa pata Kodi za teka kwa njinanga Kuti ya tivutika Kakale nditivutika Inabadawa safara nditamka opanda kanchu Zosendi ntawi Tingo endera bola chapeseka mbale Chakuja chaleloli Na bola moyo Maya wanda daya mimba kadi
pakuwatsamira ati uyuyu asandipatse pizene. Kuwaponya mchimbuzi yanosala kwa mulibe chisoni, koma mayi munandilera muvutikira wosanditayane. Lululu wankulu salira tontola mano salire kumandiveka tewera kundi ya mwitsabe kundi kubira kapala kundi mbeleka kumbuyo kuti mwina ndingagone mayi mugwire ntchito. Yes, amayi wango ndikutokoza pazonse munazipanga mama ndizabweza cha lelo chisakuwa lelo chisakuwawe lelo chisakuwa akutelo Zebuloni. Poti mwina unalolira kale unkandikonda, koma lelo wapeza chuma iwe nakalakalu ine. Kundisangula tale ndanyozeka ine kundifwifwitsa poti mwaona mawanga nkanga. Ona mawanga nkanga, baka kuitaya nkwali, kundi masula ine wapeza wina iwe ojandalama ndiya mambala okadzakuta usandifune poti wachakachika ndapeza nzako chobwezera kuwawa sakuwawewe zisakuwawe izizi zofuna nzako nditu zisakuwawe. Koma mayanga kane banji pari kugana kwawo mayi kungota ya mimbayo. Ndasangala kuti wakula ndakulera mufurikira muntu wa mayi ndekadeka, pambo wako atakuka kale kale usamabade iweyo. Zimangokhala nsambi chabe poti mwana sachiwaka Timbeza chikondi ndanisafuna kukondedwa. Tell me. zinazimakhala zovuta kumvetsawo kupeza mkazo kongola wa ulemulo. Poti zachuluka lelo ndizimbayambaya, zokufuna ndalama pena zikudulile moyo. Wampeza bwanji wampeza bwanji Waule muombera wajikondi wakalide, unalowera kutiko sema yao wakazini wase, koma goli totalowera kodiwa wampeza yo. Timalize motere mongo kumbutsana malida tsatsale. inu mudzanka konko ine ndidzanka konko awo wadzapita komweko kodi tima